President vangvedet. Pi apotlo vangvedet? Karbi Anglong asor. Itum ta jutang chinghon. Sitame pi apotlo vangvedet ke Karbi Anglong a-KCS Youth Festival ke aningkanvang ta adet larvoi. Lasi nelitum Kerala, Bengaluru, Chennai kedo atum ta vangtungtedetlo. Bujilo bo? Aningkan isi ke March 1 tarik, chuning ke February 15, pining ke January 12. Pilo lake? Lake Hemonto aning hang aling si nangkeklem. India President vangvedet. Pi apotlo vangvedet? Karbi Anglong asor. Itum ta jutang chinghon. Sitame pi apotlo vangvedet ke Karbi Anglong a-KCS Youth Festival ke aningkanvang ta adet larvoi. Lasi nelitum Kerala, Bengaluru, Chennai kedo atum ta vangtungtedetlo. Bujilo bo? Aningkan isi ke March 1 tarik, chuning ke February 15, pining ke January 12. Pilo lake? Lake Hemonto aning hang aling si nangkeklem. India President vangvedet. Pi apotlo vangvedet? Karbi Anglong asor. Itum ta jutang chinghon. Sitame pi apotlo vangvedet ke Karbi Anglong a-KCS Youth Festival ke aningkanvang ta adet larvoi. Lasi nelitum Kerala, Bengaluru, Chennai kedo atum ta vangtungtedet.